Tristabatoris amadam, quia verbum ive deum adiram provocaverat, sibi sueque posteritati ad damnationem. Exultabat autem, quia tuum verbum ad te et ad omnes verbo ive damnatos, Dei caritate malicere debebat ad magnam consolationem. Verbo minim ive ipsam cum viru in magno dolore eliminavit a gloria, et porta celis ibi sueque soboli preclusit. Tuum autem verbum benedictum, o Mater sapientiae, ad magnum gaudium te perduxit. Portasque sili omnibus ingredi volentibus aperuit.